Vinaka, ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, ni sa kidavaki ena dua tale na yakavi ni veidredrevaki. Right. Nikua na ika15 ni siga. Donu vinaka. Ni vula oqo ko Epereli, sa toso totolo sara tiko ga na gauna. Io. Ia da vakavinavinakataka tiko ga ni da rawa ni mai veisotari tiko ga ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Kei cei? Kei koya. Punjas, celebrating 90 years. Io, nomuni toka dau ni qaravi, Samu Turagatani. Au Mika Qalobula. Qo Dei Mesi Kakaya. Ia cavuti na vakavinavinaka levu ni vuqa sara na veiwekani era vakatataro tu, lomatarotaro tu. Io. Tekivu mai na Vakaraubuka na macawa sa oti. Right. Lotulevu. Io. Me yacova mai na mataka nikua. Right. Ena vuku ni nona sega ni laurai tiko o Avale, o tamai Avu, o Dei. Ei, bula re, bula re. E cava, toso, toso, tama, mai. Sa qai toso tu na Dredre Ga Mo Cegu. Ko e dua tale na macawa ni qaravi itavi, vakabula tiko yani vei. A cava tu na tamata levu? Da lululu ga ni da se bula. Ni da se bula, ni da se bula. Lululu, a ra ni da regu, regu mada o Pu. Regu o Pu me levu a welu. Ia, keitou vakabula tale vei kemuni na sema tale mai na lori. Qori. Taxi, na minibus, suka tu na cakacaka, draki suasua tiko, qarauni tiko na noda vakolori. Levu sara na vakacala ka yaco tiko na noda veitolo ni gaunisala. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ni na maroroi tiko na lawa ni gaunisala. James, bula, bula iko. Io, vinaka vakalevu. Sa dua na kena neitou masulaki iko tiko. Sega ni dua na masu e yaco yani. E cava iko tiko mai na malaki? Sega ni dua na vakila. Kevaka sega ni dua na masu e yaco yani, sega ni vakila tiko na tataki ni daliga. Kevaka sega ni dua na masu e yaco yani, sega ni mai dabe tiko keri. Tavale, vakavinavinaka. Vinaka vakalevu tamata levu, vinaka vakalevu sara na masu. Sega ni yaco yani. Io. Vakavinavinaka tale tu ga vakalevu vei Avale. Sa sega ni yaco yani na masu, sa na vakarau gona vakatebo. Io, io, bula mai. Qori mai. Keitou mistake iko. Baleta ni Vakaraubuka keitou lai tu vei Hidden Angel. Isa, o Susana Watimara, vakaraitaka tu na itaba. Right. Tu na noqu via toso, e sa sega ni rawa, sa au waraka ga me au a mata vakalailai, baca, tauvimate. Oi, na nomu dau vesu. Sa siga Vakarauwai, au sa lai veiqaravi tiko mai Nausori. A toso na ka qo. Veiqaravi tiko mai Nausori, au sa raica na message, e? Io. Qori na message request. Au sa raica vaqo na nomu sara ga ni via tini beka na message request. Io. Qo ra vakataroga tu ga mai. Ei, dou taba tiko mai na bogi. Io. E yali taudua o tamai Avu o Dei. Io. Au sa vaqo, tavale. Io. Na gauna qo osooso sara tu ga. Io, io, io. Baleta ni sa qai oti mai na veitalanoa veitutua. Io. E vica vata na bogi e calata, e? Io. Ko na calata cava? Tusiti. Tusiti, au dau sara ga. Io. Noka sara ga. Oi. Ko na matetaka. Io, noka. Lako tu qo. Tusiti, Vukelulu, Lotulevu. Lai Vakarauwai, lai Sigatabu. Yaco mada ga mai na Moniti na noa. Io. Au se vakila ga na yago qori, se sa qai au masulaka tu vua na Kalou. Isa. Noqu bula. Vinaka, vinaka. Au gunu i vaviti. Sa kuro qo, qo. Keda kece qo na vanua kece qo eda na yaco kina ni sa yaco na leqa. Iko rere tiko. Eda. Keda kece qo da vinakata meda bula. Dina, dina sara, dina sara, tavale, io. Io, na batabata tu qo da qarauna da bula, sa. Qai vakabibi ni crusade sara tiko noda Viti na matetaka qoka na dengue. Na dengue, dina sara. Dengue qai na tauvimate ma tauvi tavale. Io. Au kila na sa na vakasamataka sara tavale na dengue. Qai, au lako lai check, sa qai mani tukuni mai ni clear. Isa. Au dua na ka noqu vakavinavinaka, ia, tara. Sa na wale beka ga, na wale. Sa au vakavinavinaka niu relax vakalailai. Da veitauvi tale tu ga na matetaka, da qarauna tu na noda bula, na veika da gunuva, na wai, vakabutari rawa. Qori. Me ra veivuke tu na noda bula. Ke sa veitauvi tiko na dengue, ni o ratou o raica tiko nikua, na Suva Rugby Union, na Suva City Council, ra veivuke tiko na spray taki tiko ni veisaqa e Suva. Ke ka mo lai spray taki mada. E cava, e cava. O na kala. Isa. Ia, vakabula tale vei kemuni nuitaki ni marautaka, sa da vakavinavinaka, sa lesu tale mo de. Qori. Ia, na noda Dredre Ga Mo Cegu, so na gauna da na sarava tu yani na tribute me baleti Mike. Io. Da vakananuma tu na nona veiqaravi. Keitou na sega mada ni guilecava na nona veiqaravi. So na bogi, ena cicivaki tiko yani eso na episode makawa me baleta na neitou a veiqaravi vata tu mai kei Mike ena Dredre Ga Mo Cegu. Totoka vakaoti na veiqaravi ni Taisu. Na vakavinavinaka tiko vei Susana Watimaravu ena siga Vakaraubuka sa oti, a veisureti tu mai o koya. Susana Watimaravu, rau veitavaleni vata kei Michael Radua. Qori. A qai veisureti toka. Dua na magiti lailai vakarautaki tu i vale. Sureti kemudou tiko na dua na veiqaravi na Viti FM mo dou gole mai. Mo dou mai vakayagataka. Dua tale ga na kena soso yaqona. O, keirau kei tukuna mo dou. Keirau na iwatiwati dodonu ni taxi. Sa dina. Keirau kei biu mai na mataka lailai sa veimama rua. Qori. Sa mistake kemudou sara ni dou sa liu mai ya. Sega, na nomu itovo, e? Nomu itovo. Keitou sa kena mataka, sa qai raica keitou na itaba. Ia. Ni rau gunu tavaya tiko. Ia. A cava, tava ni sucu. Ia. Sa, Vanua ga sa na wasei kina na sipi vata kei na me. Isa. Io, okay, okay. Io. Dou tukuna qo Tua, na qaiqai balavu sa qai tiko kina qo. Sa tukuni vei iratou, kemudou kece qo dou cakacaka mataka. Io. A qiriti sara nodratou taxi. Dou vodo vata taxi. A qai keirau vodo mai vata kei Atu Koromu. Qai via vosa tiko keirau Meliki. Oi. Meliki o koya me breakfast na mataka lailai ni siga Vakarauwai ya. Qori. Sa lakolako sa lai davo. Sa raica o koya sa lako tale o turaga Knight, vakabula tiko yani vei turaga Knight, sa mutu mai Sigatoka ena yakavi nikua. Sa lai so tale mai. A vaqo Koromudu, i Meliki. A, vinaka cake mo sa gole. A qai gole sega. A qai gole. Na nomudrau vesuki koya toka qori. Io. A qai vakabula me sega vakadua ni moce, e lesu tale mai me qarava na itavi ni siga Vakarauwai. Breakfast. Breakfast. Io. E sega vakadua ni moce, e lako vakadua vei koya na katuba. E sa dina. Au qai lai rogoca kei talo, dua na ka noqu dredre kubukubu mai Nausori. Oi. Rau tiko vinaka. E lako na nodratou vale. E lako na nodratou vale, lai kacikaci o koya, kacikaci o koya vei noqu yaca e loma. Io. Sa qai viritaki mai vei koya e dua na kona ka ni veivuke, dua caka vei ira mai waqa ni dua e lutu. Io. Kona tube. Io. Vesu tu kina na padali. Io. Sa qai tukuni vei koya me viritaki mai me cobo toka i tuba. Io. Eratou kauta vei koya na kuvu ni namu. Io. Sa. Namu tu i tuba. Io, sa tukuna noqu yaca. Vata kei dua na sasa, tukuni vei koya yarataka tu. Sa tukuna vei noqu nei, qo sega ni qai matai na ka cakacaka vata tiko Meliki. Io. Qo sa vakavica vata. Io. Sa lai lako sa lai madua wale kina qo tavale. Io. Sa lai madua. Au sa tukuna vei nei, nei, e cava tukuna noqu yaca. Sega, tukuna o koya ni sa sivi sara na nona lako tu nona qai tiko Meliki. Io. Me sa na davo i tuba. Io. Davo i tuba. Dou soli vei koya na, sa qai o noqu nei. Io. Qai dou rokovi vua. Dou davo i tuba, soli vei koya na tini tuna. Tini tuna me lawiri. E dredre ga mo cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati vanua cava ga duidui eda veitokani voli mai kina, vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Nanoa, au gole tu vaqo vakalevu, lai raica sara tu na lori nei Tua. Isa. Na lori ka vakacalaka kina o Tua. Lai vakananumi koya tale tu vaqo, isa na lori qo. Sa mai kacikaci ni cagi kina o Tua. Ia vatu ya na noda bula. Qori. Dua na siga eda na sucu, dua tale ga na siga eda na kacivi yani ena vuravura qo. Eda sega ni kila tu, dua na vuli levu e biuta mai, kau mada ga, au raica. Au vakasamataka, dua na vuli levu e biuta mai o koya na nona lako. Ni e yaga meda na vavarau tiko. Vavarau tiko na veigauna kece sara. Io, vavarau. Eda sega ni kila na noda veimataka. E? Sa. So era na leqa. E, cava na nona vakatakata? E so era na leqa ni ra tauvimate beka. Qori. E, ra kacivi na nodra bula ni ra tauvimate. E so era leqa vakacalaka vakai Mike. E so era voca na waqavuka. E so era luvu i wai. Keda tu qo eda sega ni kila. Gone sara ga. Io, qo na veika vakaraitaka tiko o vuniwai na macawa sa oti, e? Mai. Na vaka ni o talanoataka tiko vei kemuni na veiwekani. Mai. Ni vakaraitaka vei o vuniwai, sa mo raica na levu ni tauvimate era tu qo. Io. Ni emergency. Io. CWM. Rai loma, raica na levu ni tamata, qai tukuna vei au. O cei sota era levu tiko i loma qori, qai tukuna vei vuniwai, vuniwai. E levu qo i loma qo, o ira na iTaukei. Kedatou sara ga na iTaukei. Sa dina. Qai tukuna o koya, qori sara ga sa mo qai lai vunautaka yani na retio vei ira na lewe ni vanua. Io. Me se lailai na mate. Right. Ra kauta mo, kedatou na iTaukei. Io. Sa na tou dau davo sara tu qo i vale sa malumalumu. Right. Sa na tou kaciva tu na nodatou icegu. Io. Sa qai nanumi me kau mai valenibula. O ira na vasu sega. Ka lailai ga. O ira na vasu qai dua ga na mosi lailai. Io. Mosi lailai beka ga na ligadra. Io. Na matadra, na kavokavoka. Sa ra lako mai valenibula. Ira na vasu qori lako tiko i tu. Io, mo tokoni ni ma sa tamata bibi qai sa ka levu tu na mata, sa qai ka levu tu na vuci, sa qai kauta. Au sa siga cava ya, na gauna qai yaco kina ko na siga Tusiti. Io. Au sa sasaga sara ga vakatotolo i valenibula. Au sa kerekere sara ga vei iratou baleta ni outbreak tu na dengue. Qori. Ka sega tu ni kila, e. Ke au sa mani lai check, au vaqo, vakanuinui vakalevu vei iratou na liga ni veiqaravi. A vinaka na check rau. Rua tale ga na wekadatou, tou sota mai valenibula mai Valelevu, na qo na draiva ni GM 183. Bula vinaka. O Maika Mavucu, Nagatani Nocorewa, ka vakaitikotiko e kina e koro, vata tale kei loma ni IR 273. Right. Vei Amori Talenaua, turaga ni Nawaikama mai Gau. Vakaitikotiko tale tu ga mai Kinoya Koro. Au na gole sa tauvimate kina o James, sa tukuni ni sa na sega ni gole mai na vakacabe siga na Vukelulu. Ko keirau sa veitaratara ni vata kei Atu. Io, qori. Io, sa gole mai. Gole tale ga au sa vakila tiko kina o yau. Niu sa via tauvimate. Ko sa vakila tale ga o koya ni sa via tauvimate. Au sa sega ni ucu. Au sa kila James sa tauvimate qo na Vukelulu, o na must, na rua na. Sa osooso vaya na ucumu, loma kina na moli kei na roka. Me, na vakani. Au sa kila au, rua na siga qo. O James sa na six seat. Ke malemale, au sa rawa ni six seat na Vakaraubuka. Au a noqu six seat, au tukuna toka vei iratou na veilaca, vei iratou. Au sa na six seat na Vakaraubuka. Na rogoca na ucuqu. Mo se leqa tu ga qo. Io, na six Ei. Qori. Mani keitou cakava ga i vale dua na vakayakavi lailai. Oti ya tukuna sara tu me voli mai e va na taga. Lai voli sara mai. Lai voli mai ya. Au mai lasa. Au gunuva. Niu vodo mai na lotu levu ya. A levu tu noqu tamata. Ia. Me yaco mai qo. Ia, so tale ga na qase era dau tukuna, e? Ia. Ni na yaqona mo lose soko. Au vakajinajinataka sara ga. Era ni vukei iko tale ga vakalevu ena vuku nomu tauvimate. Me vaka mada na luka, e, ko tiko loma. Io. Ena biuta mai tuba. Right. Vaka tale ga kina so na vu. Dina. E, na vu dau gunuva qo na yaqona soko. Io. Ena rawa ni. Io, me kua ni vakamatautaki. Noqu gunu ena vuku lolo ya. Au sa lotu levu sa vakila na set. Lesu tale i vale ya, va tale na taga. Lotu levu. Vakila tale ni bula vinaka na Vakaraubuka ya, Vakaraubuka ya, visu. Turaki. Dua tale na gunu kea, bula vinaka sara. A qai Vakarauwai, na koro. Dua tale na kena dabe na bogi ni Vakarauwai ya, dua na kena matasere. Siga Tabu. A caka tale na siga ni sucu ni bula mai na koro ya. Kena ka kaukaua tale. Na bogi. Na bogi tale. Sa dina. Kila sa qai bula vinaka ga mai. Io. Toka ya mo cakava ya. O iko kila na ka mo cakava ni sa kila vaqori sa na via donu tiko vei iko na kena iwali. Io. Na yaqona. Io. Mix taka vata kei na waiwai. Mix vata kei na waiwai, me qai cava tu? Mo nomu kei na mo draki. Sega, au tukuna tiko vei iko, io, baleta ko kemuni ira sa baca tiko. A lai vaka ko ga i lomalagi, sega ni kau na yaqona. A? Ko yau na noqu leqa na koto i lomalagi vei Jisu, me na qai veivuke kina o iko. Io, rogoca, Jisu ko solia tu mai vei keda na veika bula, so solia tu mai ko vei keda na ka kece tu. O iko na mana vei iko, na mana vei iko, na lako i valenibula, na kana, na wainimate kece tu ko. Vakayagataka na isolisoli ni Kalou. Kemuni bale ko sega ni vakabauta na isolisoli ni Kalou. Au vakabauta ni kau meda masulaka, eda qai cakacakataka. Cava, na kena vei iko, turaga sa via bula, me qai siro mo koya me tarai iko mo bula. Bula tiko lomaqu. Ia, tana rai. Kemuni sa bau tiko vinaka sara. Mai, mai. Io, ko lola. Sa yali e dua na nona yaca na bete. Io. Sa tiko na kena karua. Isa, rogoca. Kedaru, me daru na qarauni tiko na nodaru vosavosa vua. Isa le. Rau vakarogorogo tiko, Father. Io, turaga kei na marama, qai nanamaki tiko mai. Ena vuku ni nomuni na nanumi tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Ena segment ka tarava. Kei Punjas celebrating 90 years. Ni bula, ni kidavaki tale ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io. Qo ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Sa nona vosa tu mai o Tem, sa vosa tu mai nona valenibula. Ora ni vinaka tale, loma ni lori, taxi, na minibus, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tu yani vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura. Qori. Na vakabula tu yani vei Obi, o cei na dau qito? O Paul. Paul na Kalou. Mai na vanua levu o Nevea. Io. Nevea mai Varanise. Nivea. Nivea qori na ka ni nomu. O Nevea mai Varanise. Right. Vakabula tu vei Paul na Kalou. Vata kei ratou kece sara ni lawalawa ratou dau Tito Wainiqolo. Tito Wainiqolo. O Mister Ratuva. Right, right. Ratou na gang mai Varanise, e? Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi, vakabibi tale tu ga vei ira kece sara na gone ni Viti. Mese tiko mai qo, Obi, Tito Wainiqolo. Voli mai. Tou kere tara tu mai qo na nomu naba, ke ka mo sa lai halfback taka dua na timi ya. Awa, gauna qo se kua. E cava ina? Se dou, tou qo kemudrau. Sega, na size ko tukuna tiko qo, i Obi, kerekere mada vei James, kere nona naba. Raici koya tiko yani qo na coach, neitou coach, keirau ni mai halfback taka wale ga dua neitou timi. Timi ni yalewa. Timi ni yalewa. Timi ni yalewa me makutu. Qai vakaraitaka tu mai o Paul Cakalou. Io. O keitou kece na dauqito, kece na dauqito qo i Varanise. Io. Keimami ni se qai mataka lailai vei ira, e? Io, io. Me ra dau vavarau na lako i tereni. Ra dau sarava rawa na Dredre Ga Mo Cegu. Mataka lailai. Veidredrevaki, qai dau rai mai o coach ya, sa raici ira ni ra veidredrevaki toka. Sa qai vakaraitaka vei coach ni dua na program e carubi tiko mai Viti, e vakavuna tiko na nodra dau veidredrevaki tiko ena veimataka kece sara. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa qai na siga ya sa qiri tu mai o Mek Rabeta. E, na, isa. Qiri tu mai o Mek Rabeta, tukuna o koya e dua na ka na nona vaka me yali tiko vei koya e dua na bula levu. Ena veimataka kece sara na nona dau laki cakacaka. Sa dina. Ni dau vakavuna tu na lekaleka vei koya na tolo ni gaunisala. Io. Na nona dau spoltaki koya tu yani o tua. O. Ena Dredre Ga Mo Cegu. O, Mek Rabeta kei ratou na nona vuvale. Qori mai na vanua levu o Igiladi. Igiladi, right. E dua ga na tauni lailai. Right, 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 kina na vuvale na matavesi. E dau tukuna. E dua ga na tauni lailai ena boto i UK. Right, right. Tiko voli kina na tauni lailai qo, ratou vaitikotiko kina na vuvale na matavesi. Right. Io. Voleka sara ga qo vei ratou o Mek Rabeta. Right, right, right. O Naqara ni Northern Rewa ga. Io. O Beqa. Right, right, right. Me dau vakamacalataka toka tu, o sa dau bau matata. Matata, ni kila vinaka toka na vanua ya. Sa dua na ka na mositi koya. Io. Qiri toka mai o koya, vakaraitaka toka mai o koya na nona losi. Me baleti Tua, isa, mai. Tavale ni vinaka tu yani kei na matavuvale na Rabeta, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Sa na sega beka ni vaka na kena dau nanumi kemuni tu yani o Tua. Io. E keitou sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka levu. Tem Saravai, vakabula tale tu ga vei kemudou na liga ni veiqaravi ena mai Australia, luvei Viti kece sara. Right. Mai Niusiladi, na vanua cava ga ni sema voli mai kina. Ka vakanuinui vinaka tale tu ga vei turaga na Tovata mai Narere mai Navosai. O cei? O, sa mo digitaki. Na vakabula, koya na imatai dodonu vei keitou i Dems, keitou na gunu yaqona tu ya. Me biubiu mai vale vei Jisu, mai Turaki. Au sega ni taura rawa. Na cava mada na vuna na biubiu, baleta ni ciqoma ga na qiri. Io. Curu tuba. Sa curu tuba. Lesu tale mai loma. Io. Mai dabe. Sa sega tale ni qai vei raici kedatou, sa vakasara qo vei rau Tauatu. I Tauatu. Tau. Ke sega ni vosa i cake? Io. Tau. Au sa tau. Sa qai vitu ga na bilo? Sa qai vitu na bilo, sa vaqo, e? Ni o koya dau gunu yaqona, e? Dau gunu yaqona. Oh! Ena champion mai Narere qori? Sega, i champion ga ni taki veiwaki. Io. Io, koya na bogi ni siga, au laici koya sara. Na cava na cava ni bai mai Narere? Ko na House of Pain. House of Pain. Mimudubudu. Na cava na gunu dau. Dou vinaka na House of Pain ba mai Narere. Na nomudou liuliu sa tatau koso na siga mai Turaki. E cava e leqa? Au sega sara ni macala na cava e leqa. Au kila ga. Io. Ya na vinaka ni bula ni vakarorogo. Io, io. Bula ni lamulamu, e? Io. Sega. E? Ba sa qai koya tiko Samuela, nona yaca. O sa lako i vei? E? Io, sa tukuna vei koya i noqu yaca, i tamata. Na sota qo e vakadua ga. Sega ni macala, dua na sota levu qo sega. Right. Tu marautaka vata. Io. Io, ko na lako qori vale, na qai. Ko na vakarorogo tiko na, ko na vakarorogo tiko. Io. Iko, ko na veiveileo tiko. Sega ni bera tale na meliki, keirau dau tiko. O iko mada, o iko mada. Io, e sega tale ni qai tatau, e sega tale ni qai vabera o turaga Tovata na nona sa qai. Io. Au sa vaqo, isa. Sega ni macala kevaka qo le no tale ni qori. Se bera Tovata. Bera Tovata. Na gauna tale ga qo vaka na bula ni gunu yaqona, e? Io. Vakabaleta niu sega ni dau gunu yaqona sara vakalevu, e? Io, cava sa matabui? Sega, vaka na noqu bula. Io. Baleta au kila niu sega ni dau qoroki sara vakalevu, vaka e sega ni vinaka. E dua na ka vinaka lai dadabe toka veitalanoa, e? Qori. Ia ni da lai qo, baleta ni o koya dau vaqitora na gunu yaqona. Au sega ni vaqitora, tara mada. Sega, vinaka mada o tavale, kevaka qai yani, na lai vica vata na talanoa, io, ena qai lako. Qai lako, io. O Samu e sega, o Tovata. O koya e sega mada ni dua na vosa, e sega mada ni dua na talanoa, na ka ga cakava tiko, ciqoma tiko ga dua na bilo, sa waqa dua kena icibi. Sega, de lakolako tale beka ga, de lasutaka o koya ni lako mai ke. Na vanua ni gunu yaqona, e? De gade beka dua vanua, tukuna o koya, au gade ga totolo ga i. Kena ibalebale o koya gone no trust. No trust, no trust. E sega ni trust-taki tiko mai vale na gone qo. E, au raica tiko ni vatu yani ni sa vaya ni matai ni gauna mada ga me tukuna vata. Io. Qai sa gole vaya, io, io, Dems, au sa kilai koya vinaka. Kevaka me na lako yani o Dems, sega, se bera ni qai vinaka o Dems, dau mai spoiltaki wale ga. Io. Ia sega ni dina, e? Io, io. E tiko e spoiltaki wale ga ni lako. E? Ni a tatau mai, io, mai Makoi se mai vei na vanua qori tu levu na o Tovata ya, o nomu Tovata ya, vinaka o koya e taxi, e? O koya qori e cici. Bale. Io, dua na ka vakaciroloma. Dua na ka vakaciroloma, noqu sa raici Tovata ni sa liu. Io. Qai rau sa muri. Io. O Baby Shark vata kei nona ratu. Oh, io. Rau taraliga. Rau taraliga. In love, in love. Rau sa dro mai vasakasaka mai ga rau noqu tai. Se dro, dro, dro. Au sa kidacala siga vakarau, au sa lai qaravi tu na qito mai Nausori. Io. Dua noqu sa iri ni vaqo, au sa raici Baby Shark. Sa voleka sara tu ga ni jiri nona weli. Io. Sa widru tu balavu tu vakadua. Au sa vaqo. Kei kidacala ko sa kacivaki yani. Turaga kei na marama. Koya na vakalolo, koya tukuna o Baby Shark ni a kania na rara ni qai lai vavuna o matanisuka mai England. Io. A kania o Baby Shark na bogi mai Turaga, vakavuna na step. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia vinaka turaga kei na marama, na iotioti ni kena wasewase na yakavi vinaka nikua. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Yes. Tou dewa tiko mai England, io, tou dewa tiko i Varanise, right, tou na dewa tale mada i Australia. Alright, mai. Queensland State. Right. Se na kena city o Townsville. Io. Tou na vakabula tu na vuvale nodratou Vane Luse Cavuilati. Oh, dou bula, dou bula, dou bula. Tou sema tiko mai qo, qo ratou na gone yalewa mai Vunivutu. Oh, isa. Mai Macuata, mai, dou bula, io, dou bula, mai, ratou sa laki vakaitikotiko tu dei tiko mai na vanua levu o Townsville. Io. Na kena city, na kena state o Queensland. Right, right, right. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai, sega ni dau cala tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vakatalega kina vei marama tau, o Blue Home. Dou bula, bula vinaka, mai Australia. Right. Vakatalega kina vei ira kece sara na veiwekani. Io. Era sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Au sa qai noqu dabe toqo. Io. Au sa qai vakasamataka na cava sara mada na vuna e dau vuki tukuna tiko kina o Tua Vei kemuni kece na veiwekani sema tu mai, nomuni veinanumi kece. Io. Ni qai biuta mai na akaude ni volamata nei Demes Kekai. Iko na galu tu. Ia, da dua na gauna balavu se tu ni na sa full tu na noqu Facebook. Oi. Facebook. Sa maximum, sa 5000. Wa! Io, sega 5000, vei kemuni kece na veiwekani, era no message request ga mai. Io. Message request ga mai na account nei Tamai Avu, ba Tamai Avu. Kei Mikaela Qalobula, rau na sega ni calata vakadua na nodra macegu na veisiga. E? Vakavinavinaka vei kemuni biuta tiko mai na nomu veinanumi ena veisiga taucoko sara tu. Vakabula mada vei Maki Sereki. Vinaka vakalevu sara na levu na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani mai Sydney. Era na noda mataivalu. Tou na vakabula mada vei ira na delana veinuku mai Sinai, vakabula tu yani vei kemuni kece sara lewe ni mataivalu ni sema tu mai kina, mai Iraki. Qori. Dou carubi tu vaqo na ivalu mai kea, ra tu kea, ra tu kea na turaga ni valu. Qori. Io, e tiko tale ga na noda veirokorokovi. Va i tutu. Qori. Io, tiko na noda veiwekani vakavanua, so ra veitabani. Io. So ra vei, era dau veiwali tu, dua na turaga ni valu, turaga ni Wainibuka. Io, o ratou na, dua na cauravou dau lawaki ca toka, dua na cauravou ni Vugalei. Dou bula vinaka mai Vugalei. Io, io, io. O ratou na o Kauqo. Sa vo sara tu ga e dua na siga, se rua na siga, me ratou sa gole mai, ratou na cauravou ni Vugalei, me ratou sa biubiu mai. Qori. Turaga ni valu tiko na turaga ni Wainibuka qo. Io. Carubi tiko mai na kena soqo, carubi tiko mai na kena soqo, carubi tiko mai na kena soqo. Oti sara ga ni bogi ya. Me ratou sa, kena mataka sa vavarau, me ra sa toso. Qai gole yani vaqo ira na kedra vakayakavi, ra dau, ira na turaga ni valu, ra dau biu tu ga vaqo na kasiliva. Io. Biu tu ga vaqo, biu tu vaqo, ra label taki tu na kedra. Qori. Gole sara ga mai liu na cauravou qo. Ko na cauravou ni Vugalei. Io. Gole ga mai o koya. Raica vaqo na kena, ni ratou via tai rai. Qori. Sa na via oti kece sara vaqo na kakana. Raica o koya, a raica sara na kei turaga ni valu ni sa votu. Qori. Kei nona kabani. O ratou me nona kabani tiko ya. Io. Raica vaqo o koya. A vo sara na kei turaga ni valu. Turaga tu ga qori o koya kania. Kania kei turaga ni valu. Kania kei turaga ni valu. Kania kece sara ga, sava tale vavinaka na masitini ka vulavula ka sili. Ramica vinaka sara na veleti. Kece, sava sara ga vavinaka. Oi. Me vaka ga se bera ni laukana. Biu tale tu, dolava koya na fridge. Tara mai na nona container peanut butter ka levu. Io. Biuta i loma. Oi. Biuta i loma ni ka, ubita. Ni ubita, karua ga ni ubita na. Qori. Biuta tale tu na label ni yacana, biuta. Gole sara koya i tuba. Gole ga koya i tuba, tagimitaka me gole mai o turaga ni valu. Io. Raica vaqo o koya sa gole mai o turaga ni valu. Nona gole ga mai o turaga ni valu. Raica na kena. A tara live sara mai, biuta vaqo na nona damidami. A masu sara. A masu o turaga ni valu, masu. Masu oti sara vaqo. Me dolava yani vaqo o turaga ni valu. I raica ni sa tu na loma ni nona bulu, dua na peanut butter. Io, dua na taku peanut butter. I lala tu na valenikana levu. Ko viriaki, viriaki, viriaki. Sega ni raica e dua. Ligana loma ni peanut butter. Nunu. Loma ni peanut butter. Kania. Dua. Vei na vanua sa, io, vei na vanua sa na waicala kina. Io, io, io. Dua tale. Kelia vinaka sara na peanut butter. Kabi tu na gamu. Kabi, sogo. Bia tale tu sasavui. Turu, turu, o boya cici. Cici ko sa levu moce sara. Io, io. Kena mataka ya, mera vavarau. Siga tarava me sa keli mai na basi, mera sa vodo lesu mai. Io. Pareti sara tu ga ira, set kece na ka, ko turaga ni valu sara ga qo, check taki ira mai, ko na turaga ni. Io. Wainibuka, ko me dau check wavoki mai. Io. Mai set, salute, a ra vodo sara mai na basi. A ra vodo sara mai na basi, qai basi mai kea, vailoilo koya e dola. Qori. Vodo sara koya. Sir! Ni moce saka. Moce, moce. Sega ni bera tale na boy qo. Peanut butter! Qai na maraka ma turaga ni valu, tara vosa ca. Moce peanut butter! Tara mai cava tale kena sala ga mo cegu. Oi. Sa qai dua na ka levu, vacava kece vei iko, Davis? A? Vacava kece vei iko? E, nodra veibiu, rau qai biu sota tale i Viti. A muri koya sara ga mai na dakai. Oi, sa rauta me kila koya ni sa varau qai mai. A muri lako. Koya dau vei ira na lako mai na mataka ni siga tarava ya. Sa ni moce saka. E, moce, moce ka, moce saka peanut butter. Na Dredre Ga Mo Cegu sara mai cava eke. Io. Nuitaki ni marautaka na veivakalesui ena yakavi vinaka nikua. Na mai keitou tale. Io, Mika, tou na qai vakamoce, tou na vakamoce tale tu ga vei rau na ilawalawa mai Iraki, mai Irani, na boda. Drau bula vinaka. Qo rau na rua, o Joe Qoli mai Quma. Right. Vata kei Kemu Tagicakibau. Vata ga qo me kana peanut butter. O Kemu Tagicakibau mai Tokatoka vata kei Joe Qoli mai Quma. Right. Na boda kei Iraki, kei Irani, rau sema toka mai kina. Drau kalougata. Na vale sara. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. Tade. Turaga tani qo.